Bubagrani twidulmung bai Tiprasarokni belaino kwpal kaham. Tabuk hospital-o simi sak ham naijaknani bagwi thangna nangliya. Tabuk kami kami, para para rogo bo malkhung bai thangwi sak bemar gwnang Tiprasarokno naijagwi tongo hani bubagrani naharmung bai. Omo haino tini mangpli kasai phaikha Kila block-o kwlaijak Raio amchaio magwnangno sak ham naijaknani bagwi sepsap rwjagwi tongo. O sepsap mama bai Rayoni lukurokni bwkhao tei mokolo hamjakmung mwnwimung nukjagwi phaikha. Nai naidi mangpli. Anjana Devi. Anjana Devi. Hamari. Banthu. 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 Bura rao hano. Banthu. Ang sai bura khe nukjak tong hano. Banthu ba swngjak hano de. Oro tini chini Swachh Vahan hi chini ADC ni theke protiti para o je bubagra sakhlaimani hai, para para o chini thung poriseba rwnai, tamani hwnle health facility belai hamya. Health facility harwani bagwi borok rokni oro thangwi sokmani bagwi chwng kaisa ambulance thung oroni o doctor phainai chini oro naiphaio. Bo hai khe chini protiti village committee cover khaikha tini rayo o, tini 6 day. Hwnkhe tabuk jora registered wngkha around 150. Omo chini ADC prosason bubagrani netritwe wngmani last 4 and 5 years ba last 30, 40 years o chwng omo hai khe kuno government with limited resource ADC o phasi tabuk jora nok nok o sok rwmani hai khe health poriseba rwi tongo. Haini bagwi joto jaga o no aswk khe borok banglaio, chwng bisi naiwi maya khe se ma thanglaio. Tamani hwnmale health poriseba maya, maya wng tongma jaga o chini ADC prosason theke chwng rwma khe chwng bono naimani tabuk jora kaham no choli. Hwnkhe sir, omo bo para o bo? Omo wngkhe tini Rayo village committee o, Rayo village committee o tabuk jora for last 1 hour naima o around 36 jon naijak laha, teibo around 180 already registered wngjak. Hwnkhe teibo borok rok phai tongo, tini emni bazar din, borok rok bo baksa tabuk se message ma baio, tamani hwnle chwng announcement rok khaijakliya, khaiya phano hai se borok bang tongo, even alka jaga ni village committee ni se ma phaikha, oro jaga naijak. Hwnkhe oroni o aswk khe poriseba kaham, nini major problem wngkha khe oroni o borok doctor o phaidi hin sanai, hai khe borok direct Apollo Hospital ni doctor rok bai tie up khaiwi khaijak ba Apollo doctor rok no direct video conferencing si borok kok salai. Acha sir, hwnkhe bithi rokni bagwi kuno problem de wngkha aro ba pura je nangmani pura okay de ba kom de ba robai maya de wng ba? Bithi rokni bagwi kuno problem kwrwi, bithi bo je nangmani rowi tongo. Free of cost bithi rwi tongo. Hwnkhe bithi bo mao, doctor bo almost every department ni oro tongo. Tei bo major issue wngkha khe Apollo ni doctor bai direct video conferencing khe khaiwi borokni health ni issue no twiwi operation nangla khe operation khainai, bo hai khe borok swiwi kwlang kha. Hambai sir.